Ni wan macalo Acholi waber i te kare matek ki i kin cwec ma dong odyero can loyo ki te ceng kany ki tung kumalo me Northern me lobo Uganda kany, Acholi aye odyero can loyo. An amito wacciwu history wu wek ka wucito ka bolo kwir wek inge kany Acholi oa ki iye ki Acholi mito anga ki i kare mene an anga ma romo kwero cwiny Acholi. Lwak Acholi oa ki ka mabor oa ki i bar El Kazel ma imwakane an pe angeyo. I kare ma telo obedo tye matek i kin labongo gin ki gipi ma tiko labongo okwanyo tong pa ominne ocito ocobo ki lyec ci medo ocito woko kwede. Oketo ominne i condition matek adada. Owaco ki ominne ci oyec kom tonge kikome ni ocit oduggi. Ento ka Lubanga ka cwinye meno obedo tye, otelo wi labongo nio ma ka ocito onongo lyec ma kicobo-ni otop woko ki tong i kome, ci okwanyo tong odug ki ominne ki pii. I yo nge ma latin pa labongo okwanyo tiko pa ominne ci omwonyo woko, pien ni condition ma gipii omiyo bot ominne. Owaco ni, Tiko ma latin omwoyo-ni, ye wek kitye i latin, an amito kom tikona kikome. Condition aryo-ni ni obedo ka timme i kin Acholi man gin tye i bar El Kazer. Oweko Acholi onongo ni cere-ni pe bede. Watim ngo? Acholi ogware macalo gin. Obino ongolo ki i kabedo ma kilwongo ni Rumbek. Obino i River Nile, okatti Acholi pe oseto ling kany. Acholi ongolle ki kany dok ocito obedo wa i te got ngat alira. Acholi onongo pe kany. Ento atwom ma gubedo ka nongone ki i te got cen, gemo madongo tye ma liko ma obedo atime i kom Acholi ci odoko university i cen, an obino onongo ngom ma wan tye iye ni Tibaka. Ka Acholi ocako settling kany ma kilwongo ni Northern Uganda ka ma Acholi tye iye-ni, Gin gu reversing cen ki te got ngeta. Ma gin obino kany kun Acholi dong ywe, Acholi pe oywe. Two gemo madongo bino neko Acholi adada. Gin inongo ni two kono Ebola bino tyekowa, kono two kono ngo bino goyowa. Tim madongo konyo bino ngolo dogwa, yit dano kiliroko, dogwa weng kiliroko. Lwak ka ma Acholi ober iye, kaka mo keken ma tye i Uganda kany pe olimo pekowa. Nao ka oo i kare me ye, wacit ka neno pekowa i kom ka nga wan oa ki iye. Gubedo wan oo kany i ye ni nga tye amado cwinywa mapat ki lutela ki Lubanga. Wek ka gilegi me cito ka mone me tyero ye me telo ma cwalo dano i kwo, wacito ka yero latela ma paro pi lwak. Latelo ma tamo piwa, an anongo aa malo wek aculi ni aculi, Ricky kene i kin aculi, en Ricky kene maber. Wek ka alanne, ka awoto pi wor dyeceng, abako doko piwu ni gimi Ricky kwir. Aneno condition na macalo acholi, nga ma cwinye leng calo anywar? Be! Lujol cwiny opong me rweny i kom Ricky keken. Gin ma Ricky otimo ni lwak kit ma in nongo ibino ka cungo onongo kong imako burek mo oke penyo. Man tek wic me wi nongo-ni pe larre. Wek amed lego wan lwak ma watye kany ni kare ma watye iye-ni, wan onongo ngat ma tye agwoko cwinywa dok ngat ma tye atiyo tic maber. I kare ma Ricky bino i tela lwak nongo Ricky dong ogudo dano mapol. Me obino cako konyo dano i kare me politik eni-ni. An angeyo Ricky i kare ma Ricky dong tye atic Jinja. Wek amed Ricky wu lwak ni jang eni mito agwoka ko ogwok anywar eni-ni. Gum me gicik ma Lubanga miyo bot dano. Lubanga omiyo bot Ricky ento Lubanga dok opwodo Ricky ni pe myero gukonye kene kene ki litine nyo ki lukakane. Myero gin okony te cwiny ma yam guneno can-ni. Ento jo mukene ma gitamo ni gin ineno ibed maber ka icito botgi, icito ma imwony labol. Obedo ka in iwinyo kin tela ma dano tero tela, ludok aryene jo ma giwaco ni gineno gin marac ma otimme keken ento gin maber gin pe pwoyo. I kare ma diki gin akori gucito bot Salim Saleh, gin gupenyo koti ni, I Northern Uganda kany wan omito ni kiminiwa koti maber wek kwim backing up lupur wa ki i kin paco kany. Joni kiminigi koti lanywagi. Lanywagi ni Salim Saleh procuring contractor aye ocito wilo pe rikki. Man jo okene bedo ka tino ki cone ite ot kenyo ni wacit penyo lok akodi pingo pe otwi ni ki obedo ngom nyo obedo koti. Gin aye ki jami ni bino ka penyo ne kin dano bedo ki to. Man awinyo lok mukene lwak ni agony. Gin owaco ni nino 15 ma wun owaco ni kibibolo ki kwir-ni, nino 15 kibibolo kwir ka UPC iye, nino pa en aye ngat ki nino 18. Ma jo i ot owaco ni wun pe wubino bol kwir, wek la UPC lukat kwir-ru. Nino mo ma kikobo peke, nino bolo kwir tye nino 15 me dwe me acel.